Whasala whātu I le nei tū la la whiawhi I se o tō tonga fo I o tātou polka lamele nei o le o waa I o whaino. I le pese ai o le tō alua sulu tāsi pito I Leauvaa na whiriwhiria mai I le vaiaso na mamai atu nei. Whatala whātu fo I le sila mai moa na o whioma ta maa pueanga whaatai le mai moa mai I la mātou polka lamele. E le ngata I lea o le mamalo ma le pai o le tātou pueanga ai mese se tātou mtama wenga o tausi di o mai le nea whiawhi. E moli mawina tātou pukalami whaamasolonga. A mese patipati mo le nea whiawhi. E peina na ato whaine le tātou pukalami tātou whaasolonga tātou pese I le nei fo e vaiaso mo le vaiaso fo. O le alu I ina I e sui tauwa. Pese suwai mai tau sanga o le fitu se fulu, valo se fulu, mo le ima se fulu. Lo na winga, o le pone, o le atau whaia tātou sui tauwa. E lui ina pese mai tau sanga pe o le tā ua. A le lea whiawhi e wala awatu I lawa whionga ti a kolo mo stato talo pupu o na amata no le tātou pukalame.
tātou tā. Le atua e lo mātou tamā. Le whaititia lo mātou anganga whaafitai atu. Le nei lava aso, sa tupoina e le whanau tupulanga talavou. Whaawau ai la tupol kalame e whaawau pe ona iei. Le fim po le malanga sa o le whaamoemoe. Ia mātou tatonu lava le atua. O a mātou wha le tonu, mātou whaingatai le nei lo langa. Ia oe o le atua o le alofa fua, ma le alofa muti vale. Wha mangalo i mātou ni o mātou aleu. A o le mātou wala au i lau fio le nei po. Mawhitaina i mātou malo wanganga. O wale wha moe moe o tupulanga talavou. Ia wha pēnā fo ina lingifo. Lo wanganga i wha masino. O wale wha masino ina o nei tauwanga. Ia o le o si tauwanga e ave ai se vi inga o tangata. Ai ave ai pēr le vi inga i lau fio. Ia mātou talo. Ia wha pēnāo nā malu. Lo wanganga i nunga ia i mātou le nei po. Wha moe moe e te amata matoi wha i ue lau fio. Ono o Yesu lo mātou ali. Sua whatama ne alo maleanga pa ia. Ma se patpatsele ma le nei a fiafi. Ia ile tātou wha amanufo ile atua. A wāle tātou pulkala mele nei po. Mo le atu le anganga wha aptaitele lau fionga ti akono. Mo le tātou salo amata. Pe ona iei whale tātou pulkalame a tātou whaasolonga māsani. Ia o le taimele nei o te wala awina matola o lawina i lātou. O a mautulanga le tātou People's Choice Award. Pe ona iei vaiaso taitasi. O le nei vaiaso ia o le mawalunga o tongi po o plaik sa le na manumalo e lua se lau fast fulmaleiva. O le tamaitai o Enrica Alessana mai le au salavou mai le loto i le whailonga mua mua. Taua aoina le afionga ti a kono e whareima. Whaaftai le au langolango, whaaftai mātua a inga mauo. O le tūlanga lua, ua maua le tamaitai a Kristo tanga loa mai le au talavou le au vātai. Pe ona iai le lua sa lau tolu sfulman tolu i la tau sa mawhai o na fiafia ai i lana sa penanga. Ia mana tūlanga tolo, ua maua le tamaitai a Marina Auma, maua ia like se se lau iwa sfulma leono, i la tau na fiafia ai an sa penanga. Moli le anganga whaaftaitele lava i le fionga i a sala kolopa o ia lea o lo tuma alosi mo le lango ina o whailonga tupe o lea foai whaamoemoe a mai se patipati whaaftaitele lava. Ia wa sia foai e tātou mālo o sia si po i la tau e whaafiafia ina foai nei po a o tā pena mai tātou se fulu to se fulu i la tau o la pesel nei po o te wala awatu mal whaaloalo le te maitai a Francis to e awa tui mo lana whaafiafianga i le nei afiafi. A mai se patsele mo te maitai a Francis. From a distance, the world looks blue and green, and the snow-capped mountains wide. From a distance, the ocean meets the stream, and eagle takes to fly. From a distance, there is harmony, an echo through the land. It's the voice of hope. It's the voice of peace. It's the voice of every man. From a distance, we all have enough, and no one
a distance. I just cannot comprehend what all these fights for. From a distance, there is harmony, an echo through the land, and it's the voice of hope, and it's the love of loves. This is the heart of every man, and it's the hope of hope, and it's the love of love. This is the song for every man. God is watching us. God is watching us. God is watching us from a distance. God is watching us. God is watching us. God is watching us from a distance. Amai se patsele matsmaitai Francis, soy avatui, malana pese le nepo from the distance. Tupulanga o isa sinatay no le pasamo le upu distance. Ya alu mai mafafau le nepo wa mawala upu tasi wala upu na distance between me and you. Amai se patsele mo au malo ofu aulele. E pei ona whalasi atu i le amatanga o tātou pese o le a tauvaa i le neipo o pese mai tausanga o le fitus fulu, valus fulu, whaatase i mai le tausanga i vas fulu. Filifilia le toa se fulu wa filifilia le neipo pese ese. Pai ngangana whaapretania a mai se fo i ngangana wha Samoa. Pei ona sauni mai e le tātou sui tauvaa mua wana lui ina le pese wa whaingoa ina o le tatau. Usuina e le au whai pese mai le tasiiva fitus fulmelua. Le tamaitai pa le sunga ia iulai tangaloa mai le au talavo o le loto.
funga leo wa amatalia talo kaua tangia wewe wote ote solo le auto pulutele sole sole ya el moto tele ole talo na fata matane e ui lava ina tinga tele ai muli muli ane wa e te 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 Tunu umole Pacifica Isili Samoa tau taua Isonga ya imiti wasavali vali mai Ua peila fi mai ona fa aila Ua sofa ifo fa mulia lia Fa atua lo selu fa lau fao Ole singa no fa pea fauta Ua o vaileva sa lao lao Tihi! A mai se pasipatsele mo le sunga ya iulai tangaloa malana pese o le tatau. It's just a reminder o le pese le tatau tu siaina ma pese ina le au faili o le Queen Alice ako. So aso yo fionga i famsino. You look so stunning, my dear. Ja, whaftai iulai morau forsangan mea fiaf. Mana ia u te unga whasamoa whtau i le male anganga le pese. Ja, whaftai fo lewa toi mole wanoe toi sa waina wawai atu lau tau whainga taluai. Ia le sa mo runga lawa lau tau whai, ua i makala iai. Ia, o le ne fiafi, a fo i sa tau oflai titi alau sau tonua. O le a fo i le ingo le me. Ile meo criteria si e whaonga e tātou. Ele la vele me ka o le posta. O le posta le masangu tanu no so tuai. A fo e whawhiona e tāwhiwhia lau leo a lai te ngā ioi. O ngai o a whianga le mena, e lai a whie malau manawa. Le mai tau watu e te mia e le umang tau leo pua ngai mole, wai mangawa, brief. So a good posture, it helps the stability of the song and the balance. Ka whia, ngai lo mengi lai whasosoa, all from the manawa. Ai malo maelo ka whainga fiaf, aftai. So mes papatsele mo le sunga ya iulai tangaloa. Mes e foi whamasino i lana whalasanga mo le nea fiafi. O le pese le alui na le tato suita wa numero lua. O le ali i foi mai le loto le sunga ya Matrix Cho. O le ali i le nei mo le silafia wa suitu langa mai i le sunga ya Antelea Oscar. Ona o mafua anga tatau. Ua umawhai o nau wia finangalo wha amsino ma au mai ei le whaatananga ia i la tau o lo o iai tongi maua lunga atu ma taula lata i le vaenga pei ona filifilia pei ona iai le sunga ia Matrix Cho mo le nofo silafia i lea whai tūlanga. O le sunga na ia Matrix Cho o sui tūlanga le sunga ia Antelea Oscar ona tūlanga pei ona iai sa i linga lumanai o le a whai malanga atuai moni usila i se taimi o le neiva yaso. Ta so tu fatasia au mo le sunga ya Matrix Cho me loto ma le pese uswina i le ali ia Elvis Presley pei ona ia saunia. Wise men say, only for us here, but I can't help falling in
Ia to e maise patsele lava ma le sunga ia Matrix Show ma lana pese Falling in Love with You to sia le ligi ia Elvis Presley. No fionga fetsua. Malo Matrix, ma elo tapenanga nei afiafi. Mana i fo toi mawale avanoa lea tāua. Ia lewa e whaonga le lei ina mai fitau i leilo si ufonga lau pese ne afiafi. Malo whaftai lava mo le tapenanga. Ia malo whaftai lau fionga fetsua, whaftai whale sunga ia Matrix, mo le tapenanga i le nei tama i taimi sa toi so tai atuai, ia e toi mawalo na vanoa e tau vā. Mo le sila fia ia o loo whaanga solo pia le tātou pālota i lunga o le tātou page a le tupulanga talavou o le nā ua mai atu le sunga ia iulaitanga loa a whai e te alofa malangolango ina le sunga ia iulaitanga loa lafo lau likes i le ata numeratasi o loo whaingoa ina i le ingoa le sui tau vā. Whapea fo i le sunga ia Matrix Store mai le loto lafo lau likes i numera lua po le numera lua i lunga le tātou original post. E le tau lia tātou likes, pe a whai e tango i share tātou post a ngai i au friends. Nā o tātou likes o lo i te tono le tātou original post, e mawhai o na whai tauina. O le tātou sui tau wālo na tōlu, o le tamaitai i a Roslyn Sua mai Leauvaa tai. O le tamaitai a Roslyn Sua o le a ia iluina le pese le Dancing Queen mai au whai pese o le apa. Na talaina i le tausanga ta si iwa fitu ono, o le pese Dancing Queen o se tasi lea o vi inga sili al kulupu pese le apa. Sa o fia lo lato album viral, ma wala wi loa le lato pese tau taua. O langa sa taili disco pop fia na avea i ma pese pito i lunga i le tele o atunuu. E au fia le US Billboard Hot 100, ma avea i ma pese tasi a apa na usia le numero tasi Amerika. Au mai se patapatele ma tamaitai i a Roslyn Sua ma lana pese Dancing Queen. See
Yete fale tele melo patin sa Taya Roslyn Sua malana pese Dancing Queen. Yete wasa pinangalo la fiona te akono. Malo le. Ia upe au se Queen I lau pese mo la ai. Malo mo le tamfai, malo pese. Mai lau for sanga ne fiaf. Whaftai leua tātu toe mafuta fo I whao wino le. O le tauwanga. Na ua vai atu tue lau apile wha mau mai. Maua lunga ia lau tamwhainga tau wai. Le fu lau ai tu sau. Ia le fu mai tau atu. O le lawa e wha au pēa e le nā mea. O le me mana e lau matamata. O le te vai atu le te whi ngau I le suisia ingo lo leo le alu lunga le alu lalo. O le te wha o ngā tonu mai a le mele mo mia. Ina ia maua le lalingo le dynamics o le pese. E ke ngofo e keulo, e keu a le pese. Se voi whatino. To a whaila koe laki lesi nei. Ia whaawawe pere bangana wa whaia maa whaftai mo forsang. Alo whaftai lo fiona te akono masa patsele mo Roslyn fantastic foi male finangalo la fiona famsino. O le tātou sui tauwa numero 4 o se ali mai le au talabo o le au vātai le sunga ia Henry Tuilau Sanele. Wa ia le uina le pese wa whaingoa ina Sweet Caroline. Sa susiaina ele ali ia Leo Diamond I le tausanga ta si iwa fitutolu. Sa ia momolia iona alo whaanga mo lana manamea o aule nei o Caroline. A mai se pati tele mo le ali ia Henry Tevanga Tuilau. Where it began, I can't begin to know it, but then I know it's growing strong. Was in the spring, and spring became the summer. Wouldn't believe you come along. Hands, touching hands, reaching out, touching me, touching you. Oh baby, sweet Caroline, good times never seem so good. I've been inclined to believe they never would, but now I look at the night and it don't seem so lonely. We can fill up with only two. Was in the spring, and spring became the summer. Wouldn't believe you come along. Oh, touching warm, reaching out, touching me, touching you. Oh baby, sweet Caroline, good times never seem so good. I've been inclined to believe they never would, but no, no. Sweet Caroline, good times never seem so good. I've been inclined to believe they never would, but now, sweet Caroline, good times never seem so good.
Asapasima. Sweet Caroline, and your Caroline, yes? Amanda, what do you think? Nice Caroline. Malo whaftai sau tele lau ta penanga nea fiafi. Wa a matona vivela le tau vanga nea fiafi. Ai o lau fulasanga nea fiafi. Wa whaftai mo le ta penanga matanga o fia. E uina whainga tale a matanga pese ona tele nfasi sao ona nota. Ai whaftai nana maua pelo malo si tau fiafele tulanga. Malo whaftai. Te amase patsele lava mole afilonga famsino elinga sfailea ole sunga ya Henry tuilau te vanga mola na pese ile ne fiafi ole tato suita va ole aso ayo te maitai ma Cristo tangaloa mele au talavo ole au vatai ole ai luina le pese wa faingoina killing me softly to see by Lauren Hill refugees ole tausanga etasi iva fitutasi la wiloa I Robert Flack I le tausanga tasi iva fitutol ona tofa afo I mailea o Lauren Hill malana kulupu le fuji va o no o le leo loloto ma le anganga o Lauren Hill fatasi ai ma le skali hip hop na avea I le pese ma vi inga fa ava malo ma manu malo ai le Grammy Award ma le pese R&B performance by duo group wa manatu ai le lalangi o se tasi leo cover songs sili ona le lei le talafa sol pito le musika a mai se paspatsele matumeta ya Cristo tangaloa ma le pese healing me softly. Strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his
mai se pasipatele mo te maitai ia Kristo sangaloa malana pese killing me softly. A mai se finangalo lo fionga famsino ti akono. Ia, na lo whawhtai, Kristo mo lau fōrsanga ni fiaf. Whawhtai fō lewa, tātua whirai fō I whāwino le tauwanga. Ma nei lau song choice, whtaui mo lau si whonga. Ma nei fō mai tau atu na e te whinau I le arurunga le pese, la e tu I ero marosi. O le mea tonu lava na e te tau na whai. Se whātai te inga. A mamafa se venga te tau whai e si, e tu atu e ero marosi I mawhai si. Ai a mamale venga, wai le anoro iai. And that's the problem. A maulunga lau leo, maulunga le pese. Watu lau tu ero marosi, ai saulo le pese I ralo. Pe wai le anoro iai, o I ngala e fōla lau si whonga. Nana e tau flat lai tike inga, o ngā lau pe wai le ango e wala u mamala o venga. Ai e whai tete wa penga, o le alu lungo le marosi ro leo, po lau lalo. You have to hold your stomach tightly. Ina ia nofo mauli leo, au nei me. Ai whaftai mo lau fōrsanga, whaftai. Ia mai se pasipatele lava mo le fionga famsino e le ngasa I lea o le sunga ia Kristo wa mai ai le tātou toa lima momua mo le nei afiafi. A whai e te alofa ma e whamoemoeina Kristo na te ia aveina le nei tauwanga I le nei tausanga o nā vifo leo lau like se tasi pēlua I le tātou page le tupulanga talavou o talavou katoliko tanga luenga lau waa e pālota iai o wāwha le tātou online voting. O le a mawai foi foi mo le ne fiafi ia I le tātou sui pe o na ofa ai loa atu I se taimi wa sola le sunga ia ane te lea Oscar mo la na pese wha mawai mo le ne fiafi. Mo le silafia ia fionga I whamasino o le finangalo o le sui pe o na o lua whirwhilia o le a ave ese atu lona suafa ma le tātou tauwanga a wā mafuanga pe o na tā ua. O le ala ua ia whea I le nei po se I pese wha mawai ta watu ia te olua e mese le paia ma le malu le tatoa fia o ia o le atu uwa atu mo New Zealand. Sa wia an te lea Oscar mo lau whafianga. Bats bai. Ni pulu fa
mai se pasipatele lava. Mole sunga ia antele aska ia maona mo ngā lofa ia mo le mamalo le tātou au whialinga tailia ia le au mai tona lana pese lana whaaftai se na au talavou mai le loto patipati me le loto. Ia la sunga antele aska o le a se tāua ma se whiau na mamoli mai le nei tauwanga ia lewa lua au la sanga ia o e a ngai ai. Ia se e whaali lumai ia o le a fo isau upu whaatofa ia ona e a ngai lona ia mat fia ma whaamarianga o te watua ia oi. Ia waftaila mo whafsiri. Ia e pawal whiau te aua te moli atu le pese neipo. Ia i tatu somo tu whawhine o lo tau wāne le tau wanga lea. Ia o tau tau whi mau i lo tau tāleni. Ia a mese lo tau wanga wā o lo tau iai. Ia waftaila mo wala. Ia whaaftai le li ia antelea aska ia tau na whaamanuia le atua i le whai manangatu i nā tunu a wā le sailinga manuia. Te whaawau tātou tauwanga i le maitai numero ono o le maitai a Maki e te vise te wanga mai le au talavau o le au vaatai. O le a ia luina le pesen tusiaina le tamaitai tau taua ia Whitney Houston wa whaingoina I wanna dance with somebody who loves me. Na talaina i le tausanga ta si iwa walufitu o le nei pese o le udwa 5 lea o le album Lona Lua o Whitney Houston. Na tusia George Merrill ma Shannon Rubingham. Ma avea ai ma vinga whaamalo ma manumalo ai Whitney Houston i le Grammy Award ma le Best Female Pop Vocal Performance. O le pese lea na whailoa tili eilo na leo malo si ma ua avea pei o sastasio na vi inga e sili o na alofangia e au ngā tipulanga ese. Au mai se patipatele ma te maitai ia Maki e te vise te vanga ma lana pese I wanna dance with somebody. Ta mai se patipatele ma te maitai a Maki e te vise te vanga ma lana pese tau wā ma lana fiafi lau au fionga i whamsino petua menta.
Malo meki, mana yelo fulasanga, mana yelo la e wa fitau i leila o pese malo la e nefia. Mana yelo sang Joyce o le pese mawalunga a whaalongoina le tele fisuia inga na e whaia. E whaamatanga fie ina ele le pe wa ova tu lao point lo wini ne fiafi, malo whaftai. Ia malo whaftai lo whionga from Sino, whaftai fo e le suitau wā, ia meki molo na sao le nea fiafi. A whai e te alofa, ia ma e fia pālota le sunga ia meki te wanga, ia o na lawhala ia o lau pālota i le numero 1, e ala i lau likes o lo o iai le suafa o tātou suitau wā, i le tātou post e tu inatu i le veluanga o le fiafia nei. O le ame i atu le tātou tauwanga nea fiafi i le tātou sui tauwā numera valu. O le tamaitai a Mary Jean Sipili mai le au talavo mai le walesi. O le a hialuina le pese sa moata o taua a le au fai pese le eva na tūsia i le tausanga tasi iwa lima. Ma o le nei pese o whangoina sa o le moe. A mai se patpatele ma tamaitai i a Mary Jean Sipili ma lana pese tauwā ma le nea fiafi.
Ia te whaaleo tele me lau pati ma te maitai a Mary Chinsapili ma lana pese tau wā ile nei a fiafi. Lau whionga whamsino. Ia, whaftai Mary Chin mo le wholesanga ne fiafi, whaftai fo toi mo le avanua tātou toi ma futai ma whaawau e fo ile tau wanga. Ia, mo i lo mai tātou peselea ma tomasani whaalongo ai. Aia fo i o ngā musika ia. E te rea whao ngā iei, i me o le phrasing, le phrasing ia. A le lein whao ngā le phrasing. E tangi ale stanga ka pe whalongo ai. Wai, mai e le mea ngā le sui o la ngona o le tangata whalongo longa, e le pesa. Ai, e tau fu lana whaitete, o to i ngā musika ia. Nau tangata profesa la tau te pesea ko i ngā whātunga ia. Whākoso lofa pēr. O ngā they have to train. Kele ke me o e a o aile mea. Wai umi ngā koso upua. So mai tau atu. Ngai mā ngai alu tau whai le koso le mea. Ai ngai kau ki whala ki ke lau isi kai me ke parasia ke le omo kongu le mea sa oi o le mea la. Ai whaftai tele mo le wholesanga ne fiafi, ma lo whaftai. Ma lo whaftai lo whionga te akona whala whionga whamsino. Whaftai whare te mitai a Mary Chinsapili mōlo na sauin tātou tauwanga mo le nei pō. A whaia te alofa ia ma e fiafia i le tau mawhainga a Mary Chin i le nei e fiafi. O na omile o lau likes i le ata numera valu. Ata numera valu, ua whaingoa ina whoe i le ingoa po le suafo le tātou sui tauwa. Ale atu ina atu i le vailuanga le pō nei. O le tātou sui tauwa numera iwa o le alii a whiangainga mai le au vaatai. Ua i eluina le pese mo onga tu sia e la le petero le puni a la vaa i le tausanga e tasi iwa o na lua. Tau whaaleleia ma tau whaatinoina lama le whaaleleina nei pese e le lato o whai pese whaatasi ai mana i o na alo. Le sunga i a whiangainga ma lana pese mo onga. Oh
masina ia o te fia I loa ina o lou titile aua e ngauina ia te I whaatasinga e atoa ili o le masina ne ili ua le vai o sina au e musu ne I tala filina loa o le tai e pesuia I e kalame o le masina aua o le tai e pesuia I e kalame o le masina. Ia ta ama sa paspatsele mo le ali ia whiangainga malana pese mo moonga. Tōtula whionga whamsino ia Amanda. O te whengainga lau fursanga nea fiafi. Malo tā pena. Mana ia lau fursanga pahu ale mea ia ngalue lau manawa. Te lole lo pena e tango tele le toona e la fia. O le nea sawa. E la haiti ana I upuna e tau mole mei ile tau niwina. Pe yole upule na whaalongo tuai whaasili tō fwe. Upuna na te langona atu e tau o te mea lau manawa. Overall, whaftai mo le pese masauninga nea fiafi. Alo whaftai mo le whionga whatua ia emasa fo'i le sunga ia whiangainga mo lana pese tau waele ni ia fiafi. A whaia whatu mawina le sunga ia whiangainga I loufka whianga ili nei po e ala ia tamu whainga o omi ane sau laiks ili ata numeraiva tu ina atu I te teimio le afiafi nei I lungona tātou I tū lau o tupilanga tatpou a wālau pālota. O le tātou suita wā numera se fulu o ia whailea o tau walunga I le nei afiafi o le sunga ia tāwita tōwia mai le au salavou o le ala whaalava. O le ia luina le pese ua whaingoa na Stuck on You. Song written and originally recorded by American singer and songwriter Lionel Richie. It was the fourth single released from his second studio album, Can't Slow Down, released in June 1984 by Motown, and achieved chart success particularly in the US and the UK, where it's peaked at number 3 and number 12 respectively. Stuck on You reached number on the adult contemporary chart, reaches 7 chart topper. Au mai se pasipatsele mole sunga ya tavita, the one and only David Malana Pese, Stuck on You. I'm stuck on you. I've got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Yes, I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Yes, I'm on my way. I'm mighty glad you stayed. Coming home to stay, yeah. I'm stuck on you. I've got this feeling down deep in my soul that I just can't lose. Yes, I'm on my way. Needed a friend, and the way I feel now, I guess I'll be with you till the end. Yes, I'm on my way. I'm mighty glad to stay. Oh, I'm leaving on that midnight
stuck on you. Been a fool too long, I guess it's time for me to come on home. Yes, I'm on my way. So hard to see that a woman like you could wait around for a man like me. Yes, I'm on my way. I'm mighty glad to stay. Oh, I'm leaving on that midnight train tomorrow, and I know just where I'm going. I bag up my troubles and I throw them all away. Because this time, little darling, I'm coming home to stay. I'm mighty glad to stay. Yeah, give it up for David Otavita Tovia from Leauvaa and his lovely performance, Name Stuck on Me. Nou, of jongen van Psino. Absolutely. I'm going to stuck on you. Thank you! Whaftai tawita mo le forsanga. Tatu tamu sanga mua. O e sa tau sa tai mua le round mua. Le whalaua to e sau leipo mo lau forsanga. Ia, la lava e runga lau a fo e ele ise me o whare tongi lau wa ai. Paul mea a whai o tūlanga na. Ia whawa wai pēr, ia vanga le leia te whangai na mai. Paole le whautuanga whuilele. Ia whae te tea e wai e ei taimi wha uma e wha atoa le mawhau upu a. Wale uman sau le whawhonga. Ai wha atoa me le mawhau. Ia le upu. Minga wa pos. Wale isau manawa, po las me pena. Na as whautuanga wha pena. Ai whaftai mo le forsanga ne fia, whaftai te. Mas fatsele mo le fionga famsino le ngata failea o le sunga ia Tavita Tovia malana pese tauva mo le nia fiafi. A fai wa whaamaliaina lau whaafungaanga i le sunga ia Tavita Tovia o omi ane sau likes i le ata numero se fulu wa whaingoaina foi i le swafa o le tātou sui tauva. O le awhawhia fia mai le tātou whaafia fianga i le nia fiafi i le tātou sui Pei o na wala aulia le tamaitae ia Francis toi avatui masionalo ia Lui Hitler tui i le la pese ua whaingoaina Say Something ia o se fi auta ua fo i multipulanga talabou ia i lau nātia o lau langona ai mai se whai o manatu e te tau ala ona Say Something. If you want to say something to me, then say it. No? Another round of applause for Francis toi avatui and Lui Hitler toi avatui. Say something, I'm giving up on you. I'll be the one if you want me to. Anywhere I wanna follow you. Say something.
say something, I'm giving up on you. Yata myself patitele lava multimata ya Francis to ava myself le sunga ya Louis Hitler to ava malela pese fa fia ne fia fi mol silfia o tsama fa now ne ya osio manto fia ne lava tsmata ya Francis ya misionalo ya ole a marai foi tato fa fia ngale ne po ya o tato pese fa tunga le ne po wa fa ngoina le Mississippi. Mas é para se bater, né? Aqui é cima, tu e numa tato cima. Where you can hear a country song from far, and someone play the honky-tonk guitar, where all the lights will go out one by one. The people join the song, and the wind takes it along. Where the Mississippi rolls down to the sea. I made son. And lovers found a place they like to be. How many times before the song was ending, nothing understanding everywhere around. Yeah, sing all together, Mississippi. I remember you. Every time I show away, I'll be longing for the day that I will be dreaming again. Hey, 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 woo! Mississippi, Mississippi. I've been on my life. Every time I hear this song, Mississippi rolling on until the end of time. Ilato umo nga solo sui fafo so tele au lia tai au. Hey, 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 hey. Mississippi, the country lost its soul. When the guitar play turned to rock and roll, rock and roll, rock and roll. And every time the summer nights are falling, will always be calling dreams of yesterday. Sing with me. Her. Mississippi, I remember you. Whenever you go away, I'll be longing for the day that I will be dreaming again. Mississippi, Mississippi, Mississippi. I remember you. I love you, Deacon Ephraima. Every time I hear this song, Mississippi rolling on until the end of time. Every time I hear this song, Mississippi rolling on
until the end of time. Thank you. Amasa Paspatsele. Ia mawata walunga tuaina malisato taubanga ile ni fiafi e ala isui tauba e to sefulu to aiva ila to na pepesa ile ni po. Ia amasa foi fa afiafianga pe ona va sa e foi o tato taubanga. Ia ole tawalunga le na malesi ui ole tātou pulkalame ilona va yaso mua ole tātou luas ful melasasiki pito ilunga. Manatua ole tātou fi mo le neva yaso pe ona filifili ai pese o tausanga wa mawai mai le fitu se fulu a ngā i le iwa se fulu tausanga taluai. Ia ole alai mamole toi le ngā whaaftaitele lau sila mai moa pa ia ma le malu le tātou puleanga le ngā tailea lau a fionga le tama o le tātou puleanga. Il whaavano ina lau taimi, ia e te mai moa ina ile nei pulkalame, ele ngata fo ilea, o le pa ia mele malu am whaiona, fio mai a inga, ma wow. A mai se patipatsele ia tātou whaamasino, sa ngafa sauli mai ina, le tātou taubanga, ia ele whaing o fie, lola ua ath fio mai, a wale nei. Po patipatse mai mo tātou whamasino, ia ele ngata fo ilea, whaaftaitele lava, ile au nanga al tātou TV wha, pe ona lato whaasala lawinai i po o asa lua taitasi, ai mai se foi ia po o asa sofi, e toi awina mai ai tātou tauvanga le ngata foi lea, mo le silafia, ua ilunga o le tātou, o le lato YouTube channel, le tātou tauvanga, mai se patipatsele. Ia e whaaftai atuai, ia i le afionga whaatonu le ngata foi lea, o le pulenga a le tātou TV whaamania le atua. Tai foi le paia la ufa ngalbenga pe ona sa mai le tu le ngata foi lea o le komita musika mai se patpatsele ia i le tātou komita musika pe ona tu fatasia le tātou taubanga.